Berjumpa lagi Baraya bersama saya. Sekarang kita berada di hutan untuk mencari jamur-jamur yang ada di leuweung. Kebetulan sekarang lagi musim hujan, jadi banyak jamur tumbuh di bawah-bawah akar pohon, di gawir, di semak-semak itu banyak tumbuh jamur. Sekarang lagi musimnya.
lumayan lah tambah-tambah. Ini masih kecil tapi lumayan lah, nanti cari lagi yang besarnya. Nih banyak sekali kalau di kampung jamur-jamur segede gini. Oh baraya ini sekarang yang lebih besar ya. Ini telat baraya metiknya tuh, udah tapi helaan kumbang tuh, udah busuk ya. Kita tuh telat, rupanya sudah diduluan sama belatung, sudah hancur tuh, sudah diduluan sama kumbang tah, hamakna kumbang ya, hancur telat. Lumayan kenapa segini nih Maya. Ada yang kecil, ini namanya jamur tanduk kalau di kampung, supa tanduk. Ini mah jenis supa pare, yang kecil-kecil ini mah supa pare, supa padi ya. Ukuran paling besar segede gini paling. Ini mah bisa lebih besar, dan ini segede gini. Panjang. Kalau jamur gini paling enak ini kan tepat kan? Kita tambahkan ke bawang merah sama bawang putih. Masukkan kan bawang putih, bawang merah, bumbunya. Masukkan jamurnya. Oh lumayan banyak. Ceker kesukaan anak-anak. Mana ya kita kurang cicipi. Gurih, bumbu sederhana tapi gurih, enak ya. Jamur yang tadi hasil mencari kita makan udah dipasak. Ini sama ceker kesukaan saya. Kita cicipi baraya. Enak. Ini paling enak dibandingkan daging ayam. Enak pisan. Habis bahaya, benar-benar enak, mantap.
Terima kasih sudah menyaksikan. Sampai ketemu di video berikutnya.